Chione sa fika. Ta mono. Mono mona sis. Ka putsema. Ukarana ke sa phela man. Bogolo wa ke le no le shia le sana ba mo. Yela mane. Ke tla ke mang sekolo. Ke gore tate wa ga. Motho ka bolela yena o ta bushi. Tate o riana. Akase rekishidi go gomitela. Go bane ke le fana le tlogela tšeng tate mo go le se baratlana. Bona papa go yena ka o bushisetsa dithuno thoko. Ba di mo ba replace tala ka baka la bona nne. Mola. O botse go rena. Bitse ya go. Benjamin o kae. Buti Benjamin kumane moshomo ka seboko wa go lebisha motlhaba. Yo. Go bane makona la sa tšhiwa no la license ya go tlela. Gore a tla ikhumana le moshomo mo ka ona ka moso. Ba fapane go di gona mo. Ba fapantshwa ke eng re bone. Tate o re go ka ona morekele di-mail le dipokolo ka gore tsona ga di nyake license. Eng Ebile ga di nyake makhulu. Wa bona mo re bone. Le kopane le tshutla go ya kgolo. Ke bolela ka thuto, ke bolela ka bokamoso bja rena.